Halo guys, berjumpa lagi di channel saya Vita. Di video kali ini kita coba membuat tas bahu warna-warni. Tas ini dapat menampung banyak barang. Untuk tutorialnya, teman-teman bisa ikutin videonya sampai selesai ya. Saya memakai 5 helai benang big dan hakpen ukuran 3,0 mm. Langkah awal kita buat slip knot Kemudian kita buat 32 rantai. 32 rantai sudah selesai. Selanjutnya di lubang ketiga dari belakang kita buat tiga double crochet. Tiga double crochet sudah selesai selanjutnya kita buat 28 double crochet 28 double crochet sudah selesai selanjutnya di lubang terakhir kita buat 6 double crochet di lubang yang sama 6 double crochet sudah selesai selanjutnya kita buat lagi di satu baris ini kita buat 28 double crochet 28 double crochet sudah selesai di lubang terakhir kita buat 3 double crochet Kemudian slip stitch Di baris kedua kita buat 2 rantai untuk di lubang pertama kita buat double crochet increase. Kemudian untuk di lubang 2 dan 3 kita buat double crochet increase. Di sini ada total 6 double crochet, kemudian di baris ini kita buat 28 double crochet. 28 double crochet sudah selesai, selanjutnya di sini ada 6 lubang, kita buat 6 double crochet increase jadi total ada 12 double crochet 6 increase sudah selesai. Selanjutnya untuk di baris ini kita buat 28 double crochet. 28 double crochet sudah selesai. Selanjutnya di sini ada 3 lubang, kita buat double crochet increase. Jadi total ada 6 double crochet. 3 increase sudah selesai selanjutnya slip stitch sekarang di baris ketiga kita buat dua rantai kemudian di lubang pertama kita buat satu double crochet di lubang kedua kita buat double crochet increase kemudian ini kita ulangi satu double crochet satu double crochet increase kali dua jadi total ada 6 double cross di sini ada total 9 double crochet kemudian kita buat lagi 28 double crochet 28 double crochet sudah selesai selanjutnya di sini ada 12 lubang kita buat satu double crochet satu double crochet inggris kali 6 jadi total ada 18 double crochet Total ada 18 double crochet sudah selesai. Selanjutnya kita buat 28 double crochet. 28 double crochet sudah selesai. Kemudian di sini ada 9 lubang. Setiap lubang kita isi dengan satu double crochet, 1 double crochet increase x 3. Jadi total ada 9 double crochet. Kita sudah menyelesaikan sampai di baris ke-3. Selanjutnya kita akan menyelesaikan sampai di baris ke -6. Untuk bagian sisi kanan dan kiri ada penambahan 6 lubang. Untuk bagian atas dan bawah tetap sama, memakai 28 DC. Jadi, di setiap baris ada penambahan 12 lubang. Untuk totalnya, sampai di baris ke-6 yaitu 128 DC. Nah, ini sudah sampai di baris ke-6. Kita sudah menyelesaikan di bagian bawah tas. Sekarang kita buat untuk bagian badan tas. Di baris pertama kita buat 3 rantai. 3 rantai ini kita sebut menjadi 1 DC, ya. Kemudian, di lubang kedua kita buat satu double crochet, satu rantai di lubang yang sama kita buat satu double crochet. Di lubang ketiga kita buat satu double crochet, kita sudah menyelesaikan satu pola. Selanjutnya, ini kita akan ulangi skip satu lubang. Di lubang kelima, kita buat satu double crochet. Di lubang keenam, kita buat satu double crochet satu rantai. Di lubang yang sama, kita buat satu double crochet. Di lubang ketujuh, kita buat satu double crochet. kita sudah menyelesaikan dua pola selanjutnya ini kita akan ulangi lagi kita buat sebanyak 32 pola Di baris pertama sudah selesai, selanjutnya di baris kedua kita buat slip stitch pada rantai ketiga. Kemudian di tengah rantai ini kita buat slip stitch. Tiga rantai. Tiga rantai ini kita sebut menjadi satu dc ya. Kemudian di lubang yang sama kita buat satu double crochet. Satu rantai. Kemudian, di lubang yang sama, kita buat dua double crochet. Kita sudah menyelesaikan satu pola. Selanjutnya, kita ulangi lagi untuk pola kedua. Kita ambil di bagian tengah rantai, buat dua double crochet, satu rantai. Kemudian di lubang yang sama kita buat dua double crochet Kita sudah menyelesaikan dua pola Selanjutnya ini kita ulangi Kita buat sebanyak kali 32 pola di baris ketiga sudah selesai selanjutnya slip stitch pada rantai ketiga kemudian di bagian tengah rantai kita buat slip stitch tiga rantai kemudian buat di lubang yang sama satu double crochet satu rantai di lubang yang sama kita buat dua double crochet Kita sudah menyelesaikan satu pola, kita ulangi untuk pola kedua. Di tengah rantai kita buat dua double crochet. Satu rantai, di lubang yang sama kita buat dua double crochet. Kita sudah menyelesaikan dua pola, selanjutnya ini kita ulangi sebanyak kali 32. Kemudian kita ulangi dengan pola yang sama. Kita ulangi sampai di baris ke-21. Untuk warnanya bebas ya, bisa sesuaikan lagi dengan yang kalian inginkan. Kita sudah sampai di baris ke-21. Kemudian ini kita bagi menjadi dua bagian untuk kiri dan kanan, ada delapan pola untuk membuat tali tas. Ini kita ambil di bagian tengah, kemudian kita buat tiga rantai. tiga rantai ini kita sebut menjadi satu DC ya. Di lubang yang sama kita buat satu double crochet. Kemudian di lubang selanjutnya kita buat dengan satu pola yaitu dua double crochet. Satu rantai. Di lubang yang sama buat dua double crochet. sini kita ulang lagi ya kita buat sebanyak kali 14 kita sudah menyelesaikan 14 pola kemudian di lubang terakhir kita buat dua double crochet Kemudian kita masuk di baris kedua buat tiga rantai balik. Selanjutnya kita buat pada lubang pertama. Dan kita ulangi pada baris pertama kita buat sebanyak kali 14. kita sudah menyelesaikan 14 pola kemudian di lubang terakhir kita buat satu double crochet kita sudah masuk di baris ketiga kemudian kita buat tiga rantai balik selanjutnya di lubang pertama kita buat dua double crochet Kemudian di lubang kedua kita ikuti dengan pola yang sama dari sebelumnya kita buat sebanyak kali 12 pola. Kita sudah menyelesaikan 14 pola, kemudian kita buat dua double crochet Kemudian di lubang terakhir kita buat satu double crochet. Kita sudah memasuki di baris keempat, kemudian kita buat tiga rantai balik. Selanjutnya ini kita pakai dengan pola yang sama, kita buat sebanyak kali 12. kita sudah menyelesaikan 12 pola kemudian di lubang terakhir kita buat satu double crochet kita sudah sampai di baris keempat kemudian untuk selanjutnya kita ulangi pada bagian sebelumnya kita ikutin pada dua baris ini untuk di baris kelima sampai ke-12 teman-teman bisa ikutin pola yang sudah saya tulis ya Kita sudah sampai di baris ke 12, kemudian di sini kita sudah mendapatkan 4 pola. Kemudian untuk di baris ke 13 sampai 26, kita memakai dengan pola yang sama, kita buat kali 4 di setiap baris. Kita sudah memasuki di baris ke-26. Selanjutnya, untuk di bagian sisi sebelah kiri, kita memakai pola yang sama. Setelah selesai kedua sisi, kita akan menjahit untuk bagian tengah. Setelah menyatukan bagian tengah, ini bisa untuk menghias bagian tali. ini dia hasilnya untuk gantungan atau hiasan bisa sesuaiin lagi ya nah sampai di sini dulu tutorial kali ini semoga teman-teman suka ya sampai jumpa di video selanjutnya bye bye